Ninah kan zumhmi le kan dirpimi thawngṭha. Cathiang nih thawngṭha timi hi lukan kong a si. Biadang ka chim ahcun lainawn kong a si, lainawn mithah thisen kong a si, lukan kong a si caah thawngṭha bia kan ngaih tikah hin a nuam zong si loin lungtak tein cu Pathian dawtnak cu kan ngeih ding hi thazaang pek kan duh ngaingai hna. Pathian bia kan ngeih i a nuam zong i Pathian bia kan ngeihmi hi kan i palh ngaingaimi si. Pathian bia nih hin ka aupimi thawngṭha bia cathiang ah thawngṭha kan timi hi lainawn kong si, lukannak kong si, nangmah ai ah mi fapa chiatserh in a thihnak kong khi dawkaw capo in kan aupi lengmang mi hi a palh taktakmi thawngṭha aupi ning a si. Kan i Laimi cu nihnak ai tel lo ahcun kan ba. Mi hi kanmah zong nih kan in hrawh hna i nanmah zong nih nan kan hrawh vemi pakhat a si. Biaknak dang thawngṭha chim va ngai u law Pathian bia sorry biaknak dang thawngṭha chimnak nakin a hmaan deuh laimi biafang cu biaknak dang an i cawnpiakmi khi va ngai u law nih pakhat hmanh a ti lai lo. Voikhat cu Kawl pawl an i cawnpiaknak inntual ah ka hmuh i Kawl nilin lakah hika hin an phungki nih an cawnpiak hna i ka khin Kawl pawl cu an ṭhu i nilin lak bak ah an ṭhu i ahohmanh an cang lo, an lu an kun ti ti tein an ṭhu i phungki pa cu nihnak zong a chim lo, a dir zong a dir lo, ayah payah zong na chim lo, a chim sawsawh i aw Pathian bia kan ngai a cawl zong an cawl lo, a holh zong an holh lo, a ngut zong an ngu lo, a lin ti zong an ti lo i a lam cung bak ah pher an phah an ṭhu ko, sau taktak an ṭhu. Ka zoh hna i thazaang ka lak taktak mi cu Laimi Khrihfa ka mitthlam ah vuk tiah a cuang colh. Cu phungki Pathian bia a ngei lomi siasala biami hna hmanh nih cu tluk i an Pathian bia an ngaih lio ah kannih cu a nungmi Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha kan chim tikah hin nihnak ai tel lo ahcun kan uatana ti lo. Kan ba, kan haham, kan tacor kan khen, kan hngawng kan rengh, he kan i dok. A mak taktak si. Mi hi fakpin run thlen bak a biapi bak mi si. Voikhat cu New York State ah hika New York State ah hin thawngṭha ka chim i Mirang Khrihfabu ah. Mah cun pastor pa kha minute zat dah ka chim lai tiah ka ti. Maybe between 30 minutes to 40 minutes a ka ti. Minute 30 le minute 45 lakar hrawng a ka ti. Kei cu Lai lei ah suimilam pakhat peng thawngṭha ka chim tiah ka hei ti. Ka hei chim sawsawhnak ka si. Khan suimilam pakhat na chim ahcun na kut an kut an hler lai tiah a ka ti. Thawngṭha ka chim hlan ah ka sik hna. Mirang bak an si. Ka sik hna. Lai sik bak in ka sik hna. Ka mirang holh an theih le theih lo kha ka yuh lo. Keimah diriam cikcek khan ka sik hna. Ka sikmi hna cu Pathian bia ngaih ah a caan cu nan va fix. Minute cazet ah cun si tiah nan va zoh thul a caan nan va fix. Thawngṭha chim ah minute 30 lawng na chim awk si. Minute 20 lawng nan va ti. Ni zan ah khan Niagara Falls ah kan va kal i chun ni tlak te tisor kan zoh i a caan kan khiak lo, chun ni tlak te kan vak. Niagara Falls tisor kan zoh hmanh ah a caan kan khiak lo i Pathian bia ngaih i minute 20 30 nan khiahmi hi tiah lai sik in ka sik hna i thawngṭha cu ka chim i minute 45 ka chim i an pastor pa kha tha nuam tuk i hallelujah vun ti ah khan a kut a vun hler i nazi zoh ah khan ka rel i e nazi zoh cang ko hi ta ka ti, ka sermon ka ngol i Mirang cu an i pumh dih in Sunday school class an ngei khi an i pumh dih khan kum a leih khan Sunday school class an ngei an timi cu pastor hoi nih Sunday school class hi kan phioh dih lai i peh ṭhan seh an ti. Sunday school class vialte khan phioh ṭhan i a voi hnihnak an ṭhu, a voi hnihnak sermon ka peh ṭhan. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun tete vun khan ka duhmi cu Pathian bia hi sau deuh zong in a herh ahcun kan pastor te nih hin in chim ko hna seh. Ziah na cawl cawl lo te bak khan chim. Na pastor pa hi Pathian aiawh bakin Bawipa bia chim caah Pathian hmuh bakin na hmuh lai i Bawipa bia ngaih na ngaih a cawl ngam ding lung ah kan Pathian bia na ngaih ṭha tein ngaih ding si ti hi thazaang pe kan duhmi hna si.